bungruk na tin Israel thate chuan lalpa mitmo in thil anlo tiswal le ta a ti chuan lalpal Midian ho kuta kumsari a omtira tin Midian ho te chu Israel ho te laka chuan anlo chak ta hle a Midian ho te awang chuan Israel thate chu tlanga te puka te kula te an birua tin heti hi nia Israel ho ten thil an han chin te hian Midian ho te Amalek ho te khochak fa te ho chu an han chowa an han beya omhmun an han khuara Gaza thlengin lei thil tro te chu an ti chiat saka Israel rama eitur reng an zo lo biram te bong te sabeng tung te lamin an ran rol te le an puan in te nen an thoka khawang mai in tam takan thok si thina an mani le an sanghong sei te chu chiar sen po an ni lo ram chu ti cheturin an kal thina ni chuti chuan Israel ho te chu Midian ho awang chuan an lo re thei ta hle maya tin Israel a thate chuan lalpa chu an au ta a tin heti hi nia Midian ho awanga Israel thaten lalpa an han au vele chuan lalpan Israel a thate hna chuan zol nei a ron tira ani chuan an hna lalpa Israel te pathian in heti hian ati ani ai gupta ramata ka hruai chho chewa boya ta ka hruai chuak chewa ai gupta ho kuta ta le ne che tu cheu zong kuta ta chu ka chan chuak chewa in ma atan ma ni chu ka no chuaka an ram chu ka pe chewa tin kein ke hilal pa in pathian ka ni hi hengin omna ram nei tu amor ho pathian te hi in hlau hlek tur ani love katia nima sela ka thu soi chu in pom si lo atiani tin lalpa vantir ko alo kala ofra kho a abias ritmi joasa sasothing hnuaya athuwa tin afapa Gideonan Midian ho te mu thei lo turin grep sor na khura bu alo vua tin lalpa vantir ko chu anena aronin lara anena nang mi chakhwai sen lalpa chu inena a ome atia tin Gideonan anena o kapu lalpa kan nena a omsi chuan engtiziange hetianga kan chunga thila lo thlen si min thla tu te khan lalpa nai gupta ramata chu min hruai chhawani lom ni tia athil ti mak tak te min hril thin te kha khoya nge ani zo tak tuna zong lalpan min thlau thlader to a Midian ho kuta min peto alom atia tin lalpa chuan ama chuwa ena anena he I chakna hian kalla Israel ho hi Midian ho lakata chanda mangche katir je ni lom ni atia tinani chuan nena o lalpa engtin nge Israel ho te hi ka han chandam te lula ngai te manasia thla zinga namre theiber kan nia keila hi ka pa chung te zinga te ber kan isia atia tin lalpa chuan nena inena ka omzel don alom ti chuan Midian ho chu pakhat ang main ine vek mayang atia tin ani chuan nena imit tlung kaloni chuan nangma ngein mibia ani ti chin chiana engemaw mi entir ta che ima hlantur thilpek kavala ka inena ka local le ma lo chuan hetata hi khongai takin local bo house suang che atia tinani chuan I local le ma lo chu ka lo omrenga nge atia tin Gideon chu aluta a kel no le changphut efa khat doidim tel lo abot saya asa chu fonga ada a atui chu bela ada a tin sasothing noya anena chuan aron kenga aron hlana tin pathian vantir ko chuan anena sa le changdoi dim tel lo kha la langin he lungchunga hian da la atui kha bun chuak ro atia chuti chuan a hantia chuti chuan lalpa vantir ko chuan atiang ken mor chuan sa le changdoi dim tel lo chu a han khoya tin lunga tang chuan mei a lo chuaka sa le changdoi dim tel lo chu akang ral ta veka tin lalpa vantir ko chu a mu theilova akal ta a chuti chuan Gideon chuan lalpa vantir ko ani ti a hreta a tin Gideonan e khayo o lalpa pathian lalpa vantir ko chu a mai chan nge ya ka mu tak chu le atia tin lalpa na hna thlamuang takin omla hlausu I thilawang atia chuti chuan Gideonan chuta chuan lalpa tan mai cha ma siama Jehovah Salom avua tun thlengin abias ritmi te khuwa ofra a alo omreng ani tin heti hi ania chu zan veka chuan lalpa na hna ipa bongpa pahni na kumsari mi chula langin ipa nei ba ala mai chami ti chimla abula aseri hi kitro tin he kulchunga hian kongjong nei te in
lalpa i pathian tan mai cham siam langin bong pa pani na chulala aseri iki tur thing mangin halral thil hlan lan ro atia chuti chuan Gideon a chuan a chial lo te zinga mi soma hruaya lalpana hne na asoyang chuan atita a tin heti hi nia apa chung te le khopuya mi te chu a hlau awangin chuna atingam lova zana atiani tin khopuya mi te chu zing taka anan tho chuan ngai te ba lamai cham chu ti chimin alo oma abula asari chu ki thlukin alo oma mai cham siam chunga bong pa pahni na hlan chu alo om tamaya hei tu ti nge moni chu le ti in anin behloma tin anhanin zoa anhanin dabvel nu chuan Joasa fapa Gideon ti alo ni ring alom mole antita a ti chuan khopuya mi te chuan Joasa hne na i fapa chu han throi chuak ro a thingei turani ba lamai cham ati chimawang le abula aseri aki awangin antia tin Joasa chuan ama ron king tu zong zong te hne na chuan ba la chu in tan dona ni mo ama chu in hum dona ni mo tu po ama tana piang chu zinga la la hian ti hlum tur ani pathian ani chuan amai cham ti chim awangin in tan chapang miang atia chuti chuan amai cham ti chim awangin ba lan ama king ro se ti in chumini chuan Zerubaala avo ta a ti chuan Midian ho zong zong tele Amalek ho tele khochak fa te chu an pung khom chiama luyan kana Jezreel ruama aning kula nima sila lalpa tharau chu Gideon chunga alo thlenga tin to torot a han hama Abiesrit ho chuan an pan khom ta chiama tin Manase ho zong zong zinga mi te Atlantira chung ho po chuan an pan khom ta chiama Aser ho hne na te Zebulon ho hne na te Naphtali ho hne na te po mi te Atlantira an ni po chuan an han fin ve ta a tin Gideon an pathian hne na Isoyanga keima kuta Israel te hi ichandam don chuan ngai te hrui zola beram mul kada anga beram hula chau chuan dai alo oma leizong zong chu alo ro vek chuan isoyangin keima kutin Israel te hi ichandam don ani ti ka hria ang atia chutiang chuna lo ninge ya atuk jing taka ahan thoa beram hul chu ahan me sor chuan beram hulami chu dai berbu khat zet ahan sor chuak tamai sia tin Gideon an pathian hne na ka chunga thinrim su ang che voi khat chau ka han soile te ang khongai takin voi khat tal beram mulin mi fia tir le ang che tun tuma chuan beram mul chau chu lo hul sela leichung zong zonga dai lo om le thung ro se atia tin chu tiang chuan pathian in chumi zan chuan a ron tia beram mul chau chu alo hula leichung zong zonga chuan dai alo om ta thunga bungsari na chuti chuan Zerubaala chumi chu Gideon ani le anena mi pui om zong zong te chu zing taka an thova harot lui bula aning kula tin Midian ho te kul chu anom na mar lampang more tlang bul ruama ani tin lalpan Gideon hne na inena om te kha Midian ho te an kuta ka pek nan zong an tam lutuke chuti lo zong Israel ho ten keimani kut nge ya in chandam kan ni alom ti in mi wan khum ta ange chu wangin ngai te mi pui ho te beng hriata tu po hlau le khura piang chu kir le sela Gilead tlanga ta hi ho le ro se ti in puang ro atia ti chon mi pui te chu sing ni le sang ni an kir le a tin sing khat an la oma tin lalpan Gideon hne na mi te kha an la tam lu tuk fo mai luya hruai thala chuta chuan keiman ka thlir sakang che heti hi ni anga hemi hi chu inena kalvero se kati apiang chu inena kal sela tin hemi hi chu inena kalve su se kati apiang chu kal su se atia chuti chuan mi pui te chu luya chuan a hroi thla a tin lalpan Gideon hne na wi anga tui an leya ali aliak apiang te chu a hrangin da ze langin chutiang bokin kuna thing thia tui do da piang te po atia tin an kut pha mi ali aliak te chu mi chathum an nia midang zong zong chu kuna thing thia tui dot ve kan ni ti chuan lalpan Gideon hne na mi zathum ali aliak ate kha mangin ka chandam don chewa Midian ho te hi ikuta ka pe don ani mi pui zong zong te chu mani mun thewa ho vek ro se atia chuti chuan mi pui te chuan ei tur te le an to torot te chu an kenga
tin Israel mi zong te chu an puan in lama a ho tir ta veka mi zathum te ero chu a om tira Midian ho kul chu an hnuai ruama chuan ani tin heti hi nia chumi zana chuan lalpan a hnena thola kula chuan zuk chuk ro khai ikuta ka peto ama ero chu zuchuk I hlau chuan I chia lo pura nen hian kula chuan zukkal phot ula ti chuan an thusoi I hri anga chumi hnuah zong ikut chu ti chakin a omanga kula chuan ikal ngam to ang atia chuti chuan a chia lo pura nen chuan kula ral veng ho omna ton tir bera chuan an zukkala tin Midian ho tele Amalek ho tele khochak fa te ho zong chu ruama chuan khawang main tam tak an lo om murmaya an sangong se te chu chiar sen rual lo an tam lam chu tui fin riat kama trial vai vut zat zet ania tin Gideona azuk thlen chuan ngai te mi pakhat hian a thian pa chu amumang alo hrila anena ngai te mumang ka lo neya tin ngai te barli changlom hi Midian ho kula hian a lo luma puan ina hian a lo lum luta aron ti chima atilek ling topa puan in chu aper ta thlop maya atia tin a thian pa chu na changa chu Israel mi Josaph pa Gideon ngun nam ani mai chu pathian in Midian ho le sipai ho zong chu akuta ape ani chu atia tin chuti chu ania Gideon an chu mu mang le a omzia anin thil fia chu a hriatin pathian abeta a ti chuan Israel ho te kul lama chuan a kir le a thora u khai lalpan Midian sipai ho te chu in kuta apeto atia ti chuan mi zathum te chu pol thuma asiama an vai chuan to torot le bel ruak a chunga mei cherda sa ape theva tinani chuan an hnena mi en ula kati angin ti ve zelang chu tin ngai te u kul ton tir berl ka thlen vele kati ang zelin ti ve ang chu kele ka nena om zong te hian to torot kan an ham vele kul velo om zong te po in to torot in ham vek bokanga lalpa tan le Gideona tan ti thewang chu atia chuti chuan Gideona le anena om mi za te chuan zan ven laita ralveng anin thak lim chon lai takin kulton tir anzuk thlenga tin to torot chu anan hama an belken chu antike somveka tin a pol thum chuan to torot chu an hama an bel chu antike a an veilamin meicher an kenga an dinglamin to torot ham tur an kenga tin lalpa le Gideona ngun nam ti in an audur dura tin kulvela chuan mitin chu mani din na mun thewa an ding veka ti chuan sipai ho zong chu an tlan ta a tin an au chiama an tlan chiat tir ta a tin to torot zathum chu an hama tin lalpan sipai ho zong te chu an ma ni le an ma ni khandain a in bei tir ta chiama ti chuan sipai ho te chu zerera lampang betsita thleng tabat kianga abel mehola ramri thlengin an tlan chia tin Israel ho chu Naphtali atangte Aser atangte Manasseh zong atangte chuan an pung khoma Midian ho chu an ta a tin Gideona ne frame tlang ram zong a chuan Midian ho hiron beiro u bet bara thlengin lui te chu lo la khalang che u Jordan lui nen ti in mi te atlan vel tira chuti chuan Ephraim ho zong chu an pung khoma bet bara thlengin lui te chu Jordan lui nen an lo la khal veka tin Midian lalpani Oreba le Zeba an mana Oreba chu Oreb lungpuya an thata Zeba chu Zeeb grep sor khura an thata Midian ho chu an ta a Oreba le Zeba lu chu Jordan lui rala Gideona hnena an ron la a bungriat na tin Ephraim ho te chuan an hnena engti zia hetianga min ti nge ini a Midian ho ibei na a chuan min som ve lo an tia an haw na se hle maya tinani chuan an hnena nang ni ain enge ka ti uchuak bik le Ebiezer ho greb lo ai hian Ephraim ho greb mai char hi an sa zok lo vem ni pathian in Midian ho lal Oreba le Zeba chu inkota aron beta ania ti chuan nang ni ai hian kein enge ka lo ti uchuak thei bik ni atia chuti chuan chumi thu a han soi chuan a chunga an thin rim chu a re ta a tin Gideona le an hne na mi zathum om te chuan Jordan lui chu an zuk thlenga an kana chaw chungin an zela tin Sukot khwa ami te hne na chuan heng kan hnung zui te hi khongai takin changper pete ukhai an chaw to maya
Midian ho lal zeba le zalmuna ka mani atia tin sikut khwa million ho ti chuan zeba le zalmuna chu ikuta omto angrenga chutia isipai ho te changkan han pek mai tur chu antia tin gidiona chuan ole lalpan zeba le zalmuna chu kakuta mi pek huna thaler hling le hnim hling nei te chuan in taksa chu ka chun thler diai duai mayang mole atia tin chute tang chuan Penuela ahan kala an hnena chutiang bok chuan a soi le a tin Penuel khuami te chuan sukot khuami te chanang bokin an lo chang ve a tin Penuel khua mi te hnena chuan remna thu hona ka lo kir le huna he kul hi karon ti chimang mole ti in a soi boka zeba le zalmuna chu karkora an oma an sipai ho te khochhak fa te sipai ho thibang zong zong sing khat le sanga lai te ne khandai keng mi thiau nuai khat le sing ni an thi sia tin gidiona chu noba le jok beha chaklama puan ina cheng ho te konga a han chowa sipai ho te chu a han beya sipai ho te chu ral muang takin an lo om sia tin zeba le zalmuna chu an tlan cheta a tin ani chuan a uma ti chuan Midian ho lal pahni zeba le zalmuna chu amana sipai ho zong zong te chu ati boita noi tuaya tin Joasa fapa Gideon chu Heres chowa tangin indona ata chu akir le ta a tin sukot khotlang wal pakhat hi amana thute azota ti chuan sukot khu a million ho tele upa te meng chu aziak sak veka somsari le pasari annia tin sukot khu a mi te ne na chuan ahan kala zeba le zalmuna hi ente ule hemi te hi alom zeba le zalmuna chu ikuta omto ring anga chutia imi chaute changkanan pek mai tur chu tia miti elvei kha atia ti chuan chu mi kho upa te chu mana thaler hling le hnim hling nei chuan sukot mi te chu azirtira tin Penuel khokul chu atichima khuwa mi te po chu athata ti chuan zeba le zalmuna ne na chuan tabor tlanga in mi tha te kha mi engange anni atia tin an ni chuan nangma angbok hi anni lalfa anna an nei theu mai antia tinani chuan ka unau kanu fapa te nge anni asin lalpa chu anung nge yang hian anni chu lo zuata ni ula chu ka that lo tur chu atia tin a fapa uba ber jether ne na chuan khaile nangin that ro atia nima sela tlangwal chuan a khandai a phoilo tlangwal mai alani awangin a hlawani ti chuan zeba le zalmuna chuan nangma kha lo thokla minron be ta che patling le patling in be turalom antia tin Gideon chu thowa zeba le zalmuna chu athatta a tin an sanghong se ngonga ngong kol te chu ala a chuti chuan Israel mi te chuan Gideon ne na nangin kan chunga rorel to angche nang le ifapa afapa te chen po in nangin Midian hotel laka hian min chandam ta sia antia tin Gideon an ne na keizong in chunga hian ro ka rel lowanga ka fapa la in chunga ro a rel hek lowang lalpan in chunga ro a rel zokang atia tin Gideon an hena thil pakhat ero chu dil cheu ka duani mitinin in ral lak bengbe chu mi peta theu cheu atia Ismail ho an ni awangin rangkachak bengbe an nei ani tin an ni chuan kan pe molang che antia chuti chuan puan an pha a mitinin an ralak bengbe chu an the chuak ta thewa tin chung rangkachak bengbe adil te chu ari lam rangkachak sekel sang khat le zasari ani ngong kol te bengbe te Midian lal te puan senduk tiam lovin an sanghong sei te khai tiat orpo te lovin tin Gideon an chung chuan efot asiama a omna ofra kho a ada a chuta chuan chumilaka chuan Israel ho zong zong chu an lo uire zota a ti chuan Gideon le a chung te tan po thang alo ni tamaya chuti chuan Midian ho chu Israel thla te ma a chuan ti tlomin an lo omta a ti chuan an che chang talawa tin Gideon dam chung chuan ram chu kum somli chung ral muangin a oma tin Joasa fapa Jerubbaal chu a in lama a omta a tin Gideon chu anama khin ngei fapa somsari ania nupui tam tak nei anisia tin Sekem kho a mein fapa a hin sak boka aminga Abimeleka asa a Joasa fapa Gideon chu tarkuna damin na thia ti chuan Abias ritmi ofra kho a apa Joasa thlana an phum ta a
tin heti hi nia Gideon thi ve le chuan Israel thla te chu an lo nung tol le ta a Baal te laka an wi re a Baal berit chu an pathiana an lo siam ta a tin Israel thla te chuan an vela mel ma te zong lak ata chan chuak tu lalpa an pathian chu an hreta lova Jerubaala Gideon chu Israel ho te chunga thei to pa that chua thin tu chung te chunga po chuan that an chua ve ta heklo bungkuana tin Jerubaala fapa Abimelech chu Sekem khua a anu nu tra te nena akala anu pa te chung wa zong te nen abia a Sekem khua mi zong te beng khriata thu soi ula Jerubaala fa zong mi somsari ten in chunga rowan rel nge thazok in ti pakhatin in chunga rowa rel ti te ukhai tin keipo in thisen zompui ka ni ti hi reng bokang cheu ti in asoya tin anu nu tra te chon Sekem khua mi zong te beng khriata chuan chung a thu zong chu an soya ti chuan Abimelech zui du na ril ru an lo puta a ani chu kan u naw ani alom an ti tasia tin Baal berit in ata tangka somsari an pe a chu chuan Abimelekan mi ho tak le mi torot pui te aruaya an ni chuan ama chu an zuya tin ofra khua apa ina avakala Jerubaala fapa a unaw somsari te chu lungpakhat chunga athat hloma Jerubaala fapa nau pangber chothama ero chu adama atanga alo biru hlamani tin Sekem khua mi zong le bet milo ami zong chu anpung khoma ti chuan Abimelech chu Sekem khua lungphun bul sasukianga chuan lala an siam ta a tin chu zothama an thil chuan Gerizim tlang chipa a handinga oring takin awa an nena nangni Sekem khua mi te u ka thu soi hi ngai thate u ti chuan pathian po in thu alo ngai thlave don nia voi khat chu thing hi an lalata na riak thi turin an va chuaka Olive thing hena hian nang kan lala om ta che antia nima sela Olive thing chuan an hena pathian le mi hring choi moi pha na an mi man na ber ka riak hi chua sanin thing chunga le laman ka phete lulang mo atia tin thing te chuan thei pui kung hena hian ho te nang kan lala omang che an watia nima sela thei pui kung chuan an hena ka thlum na le ka ra thatak hi chua sanin thing chunga le laman ka phete lulang mo atia tin thing te chuan grep hrui hena ho te nang kan lala omang che antia tin grep hrui chuan an hena pathian le mi hring tilom thin tu ka wain hi chua sanin thing chunga le laman ka phete lulang mo atia chuti chuan thing zong chuan hling hena ho te nang kan lala omang che antia tin hling chuan thing hena in lalatana riak mi thi takzet in ni chuan ka hlima hian lo bita cheu in ni lo ero chuan hlinga chuan mei lo chuakin Lebanon tlanga sidar thing te chu kangzo vek ro se atia chuti chuan Abimelech in lalatana in lo siam ta hi ti takzet le fel taka ti in ni a Jerubaala le achung te chu thataka in tia aphuang zela chunga lo ti te in ni a kapa hian rala lo do sak chewa alo thi pha ta hiala Midian ho ko ta chu alo chan chuak ta chewa voina hian kapa chung te chunga chuan in lo hela afapa te somsari zet lung pakhat chunga in lo ti hluma inu nau pa ani awangin aboy nu fapa Abimelech hi Sekem khomi te lala in lo siam ta sia voina hian Jerubaala le achung te chunga ti takzet le fel taka ti in ni phot zongin le Abimelech chunga hian lom ro u tinani po in chunga hian lom ro se chutianga ni lo ero chuan Abimelech atang hian meilo al chuak sela Sekem khua mi te le bet milo mi te chu kangzu vek ro se tin Sekem khua mi te le bet milo atangin meilo al chuak sela Abimelech chu kangzo vek ro se atia chuti chuan zothama chu atlan bova bera atlana aunau pa Abimelech a hlau awangin chuta chuan a om tarenga tin Abimelech chu Israel ho chunga kumthum alala tin pathianin Abimelech le Sekem khua mi te kara chuan ril risual a om tira ti chuan Sekem khua mi te chuan Abimelech chunga vervek takin antita a chu Jerubaala fapa somsari te chunga rong taka anti awanga an chunga phubalak na alo thlen theina tur le
an mani thattu an unau pa Abimeleka chunga le a unau te thattura akut lo ti chaktu Sekem ho te chunga an thisen a theina turin ani tin Sekem khuwa mi te chuan tlang chi pa te ama chang rutu te anda a chumi konga kalapiang te chu an lo suam thina chumi thu chu Abimeleka an shrila tin ebeda fapa gaala a unau te ho nen an lo thoka Sekem khuwa an luta Sekem ho te chuan an lo ring hlel lova tin lo lama an vakala an grep huana mi an lova an chila an kuta an pathian ina an luta an ein an ina Abimeleka chu an chia an loa tin ebeda fapa gaala chuan tunge ni Abimeleka chu Sekem apo hi tunge mo ania keinin arong kan han bolte lultur chu Jerubbaal fa anilom ni Zebula hi a upa anilom ni Sekem apa hamura ho te rong ibolang hiang enga ange ani rong chu kan bolang heng ho hi ka thuin han omte sela chu o Abimeleka hi ka han titlom der mai tur atia tin Abimeleka nena isipaite tipungla lo thokro khai atia tin chumi khoro rel tu Zebula chuan ebeda fapa gaala thu soi chu lo riat chuan athin a urta thuta ti chuan fin vervekin Abimeleka nena chuan ngai te ebeda fapa gaala le a unau te ho Sekema an lo kala tin ngai te ichunga helpui tumin khuami te an fui pore chuti chuan I ho te nena zanin lo thok ula phula lo chang ro u ti chuan heti hi ni anga zinga ni chwa vele thola khuwa chu ron bei ma yang che tin ngai te ama le ho te chuan an ron bei don vele che rem chang ti danang angin an chunga lo ti ma yang che tiar hil turin mi te Atlantira chuti chuan Abimeleka le a ho te zong chu a zan chuan an thova Polia in siamin Sekem khuwa chu an hualta a tin ebeda fapa gaala chu avachuaka khopui luna kongka a chuan avadinga Abimeleka chu a ho te ne chuan an chan ruk na hmuna ta chu an lo thokta a tin gaalan mi pui te a han mu chuan Zebula hna ngai te tlang chi batangin mi pui te an lo chuke atia tin Zebula chuan an hna tlang limso mi hringangin I mu mai ani ang atia tin gaala chuan enta che mole ramlai takaso mi pui an lo chuk Paul khat phei chu mionenim saso thingkonga an lo kalso atilea ti chuan Zebula chuan hna tunge mo Abimeleka arong kan han bol tura chuni tia isoina ka kha khoya nge ni ta heng ho hi imi mu sita tengei kha an nilom ni vachuak lava bei mol ro khai atia ti chuan gaala chuan Sekem ho te ma chu avashroya Abimeleka chu ava beita a tin Abimeleka chuan alo uma atlan cheta a khopui luna kongka thlengin mitam tak hliamin an tlaphung maya tin Abimeleka chu aruma khoa chuan a omta a ti chuan Zebula chuan gaala le a unau te ho chu Sekem khuwa thei lo turin a hnot chuak ta veka tin heti hi nia atuka chuan Sekem mi pui te chu phula an vakal chuaka tin Abimeleka an va hrila tin mi pui te chu a hruaya Paul thuma a siama phula chuan an changa tin a han hoya ngai te mi pui te chu khopui ta an lo chuaka ti chuan an mani chu a lo beya a lo thata tin Abimeleka le a Paul ho te chuan an lo bo a khopui luna kongka a chuan an vadinga tin Paul ni te chuan phula ho zong chu an bo chiama an that ta hloma tin Abimeleka chuan khopui chu chumi ni chuan ni lengin a beya ti chuan khopui chu a la a chunga mi te chu a thata khopui chu a chu cheveka chi in a theta a tin Sekem kula zong te chuan chumi thu chu an lo hria a Elberit kulbinga an lut ta veka tin Sekem kula mi zong te chu anom khom vekti Abimeleka an hrila tin Abimeleka le anena ho zong te chu Zalmon tlanga an chowa tin Abimeleka chuan threipui akenga thingzar a chek thla a aputa a tina ho te nena chuan kati danin hmua kati ang hian nangni po intive thuai ro u atia tin mi zong in thingzar chu an chek thlave thewa Abimeleka chuan zuya kulbing vela chuan an da zela kulbinga chuan an hal khumta a chuti chuan Sekem kulami zong te po chu an thia mi pa le me chia sang khat lai an ni
ti chuan Abimelech chu Thebes khua akala Thebes khua chu ahala ala a amai ro chu khopui chunga chuan kulpui a oma chuta chuan mi pa le meichia zong le khopui chunga mi zong chu an tlan luta anin khar khum tlata kul chunga chuan anom khoma tin Abimelech chu kul lama chuan ahan kala ahan beya haltumin kul kong kabula akala tin meichia tuinemo burot somna chunglam lunghi Abimelech luwa azuk thlaka aluru akea ti chuan a ral thuam keng tu tlangwal chu ko thuaya anena I khan dai kha phoila mi han thatte khai ti chuan mi ten meichi tha ani mi ti lo nan atia tin tlangwal chuan a vit tlang ta zoka ti chuan a thita a tin Israel ho ti chuan Abimelech chu a thi ti an hriat vele mitin mani in lama an ho ta theva Abimelech na unal te somsari atha a apa chunga ati dan konga asua sual na kha pathianin chutiang chuan alo thung rul ta ani tin sekem kho ami te sual na zong kha pathianin aron thung rul ve ta boka tin Zerubbabel fapa Jothama anchia kha an chunga chuan alo tlata ani bungsom na tin Abimelech nuwa chuan Israel ho te chan chuak turin Isakar mi Dodova fa Puwa fapa tola alo chuaka Ephraim tlang ram Samir khua a oma tin kum somni le kum thum Israel te ro rela tin athia Samir khua an phuma chumi nuwa chuan Gilead mi Jaira alo chuaka kum somni le kum ni Israel te ro rela tin chu mi chuan fapa somthum sabeng tung no somthum chunga chuang thin mi aneya tin Gilead rama khosom thum an neya chung chu tun thleng hian Havot Jair antia tin Jaira chu thia kamon khua an phuma tin Israel thate chuan lalpa mitmu in thil sual an lo tile ta a Baala tele Astorethite Surya ho pathiante Zidon ho pathiante Moab ho pathiante Amona thla pathiante Philistia ho pathiante rong an lo bolta a ti chuan lalpa chuan hoisana arong an bol talova chuti chuan lalpa chu Israel te chunga chuan athin rim ta hle maya Philistia ho te nena le amuna thla te nena a thalta a tin chumi kum chuan Israel thla te chu an timang angin an ne chi em maya Jordan ral Gilead rama amor ho rama Israel thla om zong te chu kumsom le kumriat chung zet an ne chi a tin amuna thla te chu Judah ho te Benjamin ho te le Ephraim thla te be turin Jordan ral an kaya chuti chuan Israel ho te chu mang an na menin an mang ang talova tin Israel thla te chuan kan pathian chu kan lo hoisan tak nge ya Baala te rong chu kan lo bol ta ka wangin ichunga thil kan lo tisual ta ani ti in lalpa an awa tin lalpan Israel thla te nena ai gupta ho lakata te amor ho lakata te amona thla te lak ata te Philistia ho lak ata te ka chan chuak cheu ni lovem ni Zidon ho te Amalek ho te Maon ho te po in an ne chia chewa tin mi awa ti chuan an kuta ta chu ka chan chuak chewa nima sela nangnin mi hoisana pathian dang te rong chu in bol ta zoka chu wangin ka chan chuak to lawang cheu in than pathian te chu aw ta cheu an ni chuan in mang an huna chuan chan chuak cheu ang miang atia tin Israel thla te chuan lalpa hnena thil kan lo ti sualta ni nangin tha iti angin kan chunga runti langin a chan ne ro chu voina hian khongai takin minron chan chuak ram ro khai antia ti chuan an jinga nam dang pathian te chu an da bo veka lalpa rong chu an bolta Israel ho te mang an awang chuan aril ru alungai ta em maya tin amuna thla te chu an pung khoma Gilead rama chuan an va in kula tin Israel thla te chu an in khom ve chiama mispe khua an in kula tin mi pui ho Gilead rama million ho te chu an in bia a amuna thla te beitan tur hi tunge omle Gilead rama om zong te chunga ho tuwa a omang antia